Wel, Martha Humphreys ydw i. Wedi geni yn y wladfa. Tiwd. Dwi'n gweithio fel athrawes Saesneg. Wedi bod ymhell o'r wlad am blynyddoedd a wedi dod nôl ac yn hoffi bod yn misg Cymru fan hyn yn y wladfa fel oeddwn i wedi arfer pan oeddwn i'n blentyn. A dwi'n byw ar y ffarm Yw'r ag Morribolwen. Hen ffarm ydy hon. Wel, mae'n enwog achos o fan hyn oedd John Ivan Silvaciano. Yn perthyn i'r ffarm yma, yndi. Dwi'n hapus iawn fan hyn. Mae'r lle yn gwyllt iawn, ond mae'n hanodd cadw'r chwyn i lawr achos dwi ar fy hun yndi, ac wedyn byw fel na dwi. Yn syml ond yn hapus. Yn hapus, ac efo'r chwyn fel maen nhw, yndi. Pam Chacra 65? Pan oedden nhw'n rhoi y tiroedd i'r hen wladfawyr, oedden nhw wedi cael eu mesur i gyd yndi, ac cael rhif. Ac wedyn, y rhif y ffarm hwn yw 65. A faint o dir? Hector neu mwy? Na, mae'r ffarm yn fawr. Oedd y ffarm gyntaf yn 25 hectars yn 11, ond dwi'n byw fan hyn yn y cornel bach yma. Oedd y Tŷ Euros yn dyn arbennig pan daeth Ceffin Williams yma, peintiodd o, Tŷ Euros, yn dod o un o'r patches efo'r rhaw. Mae'n sketch bach dio, ond mae Tŷ Euros wedi cael ei darlunio'n byrffaith. Os gennych chi'r llun yna, neu mae'r copi o'r llun? O, rywle. A sut oedd y profiad heddi o bod ar ffilm yn delio fo pethau? Dwi wedi mwynhau yn ofnadwy, achos pan da chi'n gweld y ffilm, mae o'i gyd yn mynd mor ardderchog. Ac oeddwn i ddim yn dychmygu gymaint o manylion. A llawer o aros. A llawer o aros, a wedyn dim yn gwybod sut i ddod i fewn ond profiad arbennig yn angofiadwy i fi.